Cześć, dzisiaj Ci powiem, w jaki sposób możesz wyciągnąć i wymienić worek lub go opróżnić w robocie Roomba 405. Więc na samym starcie musimy sobie otworzyć tą przednią klapę. Jak widzisz, worek jest zlokalizowany tutaj. Aby go wyciągnąć, po prostu go wysuń w swoją stronę. Aby go opróżnić po prostu fizycznie, musisz go wytrzepać lub użyć innego odkurzacza, aby po prostu wyssać z niego wszystko, co jest w środku. Następnie możesz wsadzić nowy worek lub ten sam po prostu wsunąć takie prowadnice tutaj po lewej stronie. I w zasadzie to tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie. Mam nadzieję, że ten film Ci pomógł. Cześć.